хаттар дара. Валар дагадеъча массо а хенахь шен Ӏамалш кӀезиг кхета, къинош дукха хета, цкъа а валан кийча ца хуьлу ша боху. И кхетам нийса ца хилар дуй те, муха хила беза кхетам? Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Адама иштта хила дезаш ду. Дика Ӏамалш йина, «ва къулубухум важила» аьлла ду-кх цигахь. Дегнаш кхоьруш а долуш, Ӏамалш йинчул тӀаьхьа, Анфал сурат чохь дуьйцу, дика Ӏамал йина болу наха, цул тӀаьхьа шаьш Ӏамал йинчу хенахь дегнаш кхоьруш а ду церан, Ӏеламнаха аьлла, шайгара къобал ца хиларна кхоьруш. Иштта бусалба стаг хила везаш а ву массо а хенахь шен Ӏамал къобал ца хиларна кхоьруш, сатуьйсуш хила веза иза. Ша йина йолу Ӏамалх воккхавеш хила ца веза, къобал хила яьлла бохуш, паргӀат ваьлла хила ца веза иза. Дика хила болу Делан лайш массо а хилла шен Ӏамал къобал ца хиларна кхоьруш. Амма и къобал хир яц аьлла дог диллина хила а везаш вац и. Деле дикане сатийсина а хила везаш ву, Дала, я АллахӀ, Ӏа бохург дан а дина-кх ас. Ас деш дерг хьан дуьхьа хилийта, нийят цӀандехьа сан аьлла. Ӏамал яхь, йинчул тӀаьхьа, я АллахӀ, ас йина Ӏамал къобал ехьа сан. Дуккха ледарлонаш хилла-кх цигахь. Делахь а, хьо къинхетаме ву-кх, къобал ехьа бохуш, Деле доӀа деш а хила веза. Цунна шинна юккъехь хила везаш ву стаг. Ахьли сунна вал жамаӀа Ӏакъида муха ю? Делан къинхетамах сатесна а ду вай, Делан Ӏазапех кхоьруш а ду вай. Цундела шен Ӏамалш къобал ца хиларна кхоьруш болу лайша, и Делан дика лайшех церан сифат ду, и Делан дика болу лайшин сифатех сифат ду иза. Амма хьан дика Ӏамал йинчул тӀаьхьа, Дала бохург ахь динчул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀа дика ойла йийр ю-кх ахь, АллахӀа къобал йийр ю сан аьлла. Оцу меттехь АллахӀа ала ма аьлла, лайно соьх лаьцна еш йолу оцу ойланга хьаьжжина хир ву ша аьлла. ТӀаккха ас дика ойла йийр ю аьлла. Дика ойла йийр ю аьлла. Иштта хаза ойла хила иза. Амма кхерар зене дац. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам.